çalıyor Asaf'cığım. Gelir misin anneciğim, kapıya bakar mısın? Kim geldi acaba, kapıyı açar mısın? Kim gelmiş anneciğim? Kimse yok. Allah Allah, kimse yok mu? Aa, Asaf, bunu gördün mü? Bak, orada bir şey var. Evet, yerde bir şey var. Alsana anneciğim onu. Neymiş o? Getir bakayım. Bu neymiş böyle? Aa, üstünde panda var. Ayıcık var üzerinde. İçinde de bir şeyler var bunun. Ne acaba bu? Hadi gel açıp bakalım buna. Neymiş bu? Hadi geç. İçeriye geç bakalım. Neymiş o, merak ettim. Sen odaya geç, ben sana tabak getireyim. Hadi anneciğim. Geliyorum ben. İşte tabağını aldım Asaf'cığım. Açmadın değil mi daha? Açma. Ay, tamam, ben de merak ettim çünkü beraber açalım. Gel şöyle oturalım anneciğim. Şuraya oturalım. Hadi aç bakalım ne varmış onun içinde. Üzerinde panda var Asaf. Acaba ne? Kim getirdi onu kapıya acaba? Aa, şekerler varmış. Pandalı şekerler. İçinde ne var? Renkli renkli, bak, mavi, yeşil, sarı, turuncu. Ama Asaf, bunu kimin... Ama biz bunu... Bir dakika, alma. Biz bunu kimin getirdiğini bilmiyoruz. Yememen lazım senin bunu. Bunu kim getirdi bilmiyoruz ki anneciğim. Ayı mı yedin? Ayıcık mı getirdi acaba bize onu? Ama anneciğim, bilemiyorum ki şimdi ya. Şüphede kaldım. Yiyecek misin sen bu şekerlemelerden? İyi, hadi bakalım. Bir tane dene bakalım o zaman. Bakalım, bir şey olmaz herhalde ya. Ne olacak sanki, şeker. Bildiğin şeker paketi. Hadi ye bakalım. Hadi ye bakalım anneciğim. Anne bana ne oldu? Asaf, sana ne oldu böyle anneciğim? Dur anneciğim, bir dakika. Sen şeker yedin. Ne oldu sana böyle? Anneciğim, yok yeme, dur baksana ya. Sen ayıcığa dönüştün, pandaya dönüştün. Dur, yeme o şekerlemelerden. Demek ki böyle bir şeymiş bu. Pandanın sihirli şekeriymiş bu. Seni pandaya dönüştürdü. Ne yapacağız biz şimdi? Seni nasıl düzelteceğiz anneciğim? Hokus pokus yapsam, ben yapınca düzelmezsin ki. Hokus pokus. Bak, düzelmedin. En iyisi Cadı teyzeyi çağıralım. Bakalım o seni düzeltebilecek mi? Sen burada bekle, ben hemen geliyorum, tamam mı anneciğim? Sakın bir yere ayrılma, tamam mı? O şekerlerden de yeme sakın. Tata, işte ben geldim, buradayım. Cadı teyze, biz de tam seni bekliyorduk. Gel de şu Asaf'ı düzelt. Asaf ayıcığın sihirli şekerlerinden yedi ve ayıya dönüştü, biliyor musun? Hemen onu düzeltmen lazım. Tamam, sakin ol. Hemen düzeltiriz, sıkıntı yok. Neredeymiş bu Asaf, göster bakalım. Şu tarafta mı? Gidelim bakalım neredeymiş. Bu odada mı? Bakalım Asaf nasıl bir ayıcığa dönüşmüş. Cadı teyze beni düzeltmen ne hale geldi? Evet Asaf, görüyorum. Çok şirin bir ayıcığa dönüşmüşsün ya. Çok komik görünüyorsun gerçekten. Asaf, sen böyle daha tatlı olmuşsun. Bence böyle kal ya. Çok güzel görünüyorsun. Evet, senin halin de güzeldi, tatlıydı ama sanki böyle daha mı şirin olmuşsun ne? Sen böyle kal en iyisi. Düzelteyim mi? Çok mu istiyorsun? Peki düzeltirsen bana ne vereceksin? Söyle bakalım. Hediye mi vereceksin? Bana şekerleme verecek misin? Renkli şekerlerinden. Tamam, bana abur cubur vereceksen o zaman seni düzeltirim. Dur bir deneyelim bakalım. Fokus, fokus. Hah, işte düzeldim. Bak, seni geri eski haline getirdim. Sen böyle de şirinsin, tatlısın ya. Bana abur cubur vereceksin ya. Böyle daha mutlu oldum. Hadi git de şeker getir bana. Aferin sana. Bana bir sürü şeker getirmiş Asaf. Teşekkür ederim. Bunların hepsi benim mi Asaf? Karpuzlu, limonlu, çilekli. Hepsi
hepsi çok güzel. Bunlar sihirli değil mi? Sihirli değil. Bak beni dönüştürmesin sonra. Ayıcık falan olmayayım sonra bende. Ayıcığın şekerlerinden değil mi bunlar? Değil. Ayıcığın şekeri nerede? Burada. Onlar orada mıymış? Tamam, onlardan yeme sakın bir daha, tamam mı? Tamam. Onları çöpe at en iyisi sen. Bu muymuş bu? Gördüm bak. Bu ayıcıktanmış demek. Sakın bir daha onlardan yeme. Kapıya gelen şekerlemeleri de öyle hemencecik yutayım, yiyeyim yapma, tamam mı Asaf? Tamam. Aferin sana. Hadi hoşça kal. Görüşürüz.